Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salawat dan salam kepada hamba pilihan Allah, Nabi tauladan, Nabi kerinduan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga beliau, beserta sahabat beliau, dan juga pengikut-pengikut beliau hingga akhir zaman. Amin ya rabbal alamin. Lah lamo ndak ka koto, panan babuah lah ko kini, lah lamo kito ndak basuo, sayang barubah lah ko kini. Jan panan nan ka babuah, bapucuak nan ka lai, jan sayang nan ka barubah, batukuak ka nan lai. Baiaklah dunsanak-dunsanak ambo, baiak pun di kampuang ataupun di rantau, pado hari ko, kito barado kini di tapi Danau Singkarak, yang barado yaitu di Malalo, di Batipuah Selatan, Tanah Data. Alhamdulillah, pado hari ko kito basamo kawan-kawan akan saketek malatiah-latiah badan, yaitu mailang rangkik-rangkik, mambukak langkah saketek, namonyo silek duo. Tapi kito bukan baku ampeh, bukan bacakak sagalo macam, tatapi ko santai, rileks, tatapi dengan langkah-langkah bantuak urang bagaluik, tatapi mambawa makna dan juo mambawa manfaat untuak kito. Yo dak? Alhamdulillah, iko sudaro ambo banamo Man. Namo aslinyo Man, urang maimbaunyo Geren. Karano baliau adalah seorang petani yang cukup handal, badan badagok, bantuak Advent Pembangun. Iya, bantuak bintang filem. Alhamdulillah, capek bantuak kungfu tu dunsanak ya. Tapi hanyo sekedar mangalua-ngaluakan paluah. Manahan kunci-kunci. Manahan kunci-kunci bantuak ko, iko manahan badan awak supayo paluah kalua. Kalau paluah kalua, energi awak kalua, insya Allah panyakik pun jauah. Ya ndak? Panyakik diabetes, panyakik kanker, atau panyakik kapalo berkepanjangan akan hilang kalau awak acok mangaluakan paluah. Deh, tunggu dulu ko, apak awak, masya Allah. Nah, apak Iwan semangat bana urang gaek kito. Nah, tu baru taraso dunsanak. Bia dunsanak, sangenek sajo nyo lah sasak angok. Sabab iko ateh pado senam fitness. Manahan ka kunci-kunci tu kalua paluah dibeknyo, itu kalebihannyo silek Minang. Kalua paluah dinyo. Nah, nyo bantuak urang bagaluik, tetap teknik mancari dasar. Ah, tu. Ah, tu. Ah, tidak.